No, ito na, ito na. Noda, tingin sa akin ha, tingin sa akin. Putang ina. Oh, ayun oh. Ah! Sarap siguro maging ganito, no? Putang ina. Yung buto mo kasi laki ng kamote. Putang ina, let's go! Asan na kayo? Asan na? Ah! Pre, naging tao ko! Putang ina, patay na naman ako. Tara na, putang ina, sugod na. Putang ina, let's go! Putang ina, let's go! Putang ina. Au, ula, Shit! Takbo! Pre, sapakin nyo! Pre, susugutin ko na to! Ah! Shit! Patrasin natin nga to ngayon, tulak natin. Push! Team! Sugutin yan! Sugutin! Sugot! Ayun na! Ela Cariba! Ayan na! Sabi ni Captain America! Let's go! Let's go! Thor! Suntukan lang! Baby Shark! Tara! Pre! Shit! Takbo! Strike deep, soul piercer. At Baby Shark! Baby Shark! Oh! Oh! Putang ina mo! Suntukan nga! Ano? Suntukan lang! Suntukan lang! Oh! Ay! Putang ina! Napatay ako ni ni Moonlight Sonata, I pre. may return from my own. Let's go! Ayan, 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 lumilipad. Sino yan? Putang. Patayin niyo yan, putang. As expected. Oh shit! Bo! Putang. Oh, Toro, suntukan nga. Oy, Toro, suntukan nga. I need healing. Toro, suntukan nga. Psylocke, suntukan nga. Ang ina mong Spider-Man ka. Asan ka? Uli, si Spider-Man. Uy, putang ina. Natatalunan ko yan, ha? Ayan na, tatalunan ko yan, sabi ko! Boom! Putang ina, let's go! Pre, tulong! Shit! Pre, pinagtutulungan ako! Putang ina, sapakin nyo naman! Ah!